Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 32 kan siar sal pei aw. Jakob cu Esau tong dingah kan siar ding. Jakob cu a pok sal ih lamzin ah Pathian ih vancungmi pawl in an rak tong. Jakob in a hmuh tikah Pathian ih ralkap pawl an si, tiah a ti. Curuangah cuih hmun cu Mahanaim tiah hmin a sak. Cule Jakob cun Edom ram Seir an timi hmun ih a ummi a upa Esau tong dingin mi a hei thlah. A thlahmi pawl hnenah, "Ka bawipa Esau hnenah ṭihzahnak thawn na siahhlawh keimah Jakob in thu ka lo cah a si. Laban hnenah kum reipi ka um ih atu lawngah ka ra kir. Caw le laak pawl, tuu le me pawl le salnu le salpa ka nei a si. Ka u nangmah mithmai ṭha co thei dingah hitiin thu ka lo cahnak a si," tiah va sim dingin a tirh. A thlahmi an ra kir tikah Jakob hnenah, "Na u Esau hnenah kan va feh ih amah cu nangmah tong dingin a ra pok zo, minung 400 thawn an ra," tiah an sim. Cumi a theih tikah Jakob cun a ṭih ih a thin a phang thlauhthlau. Curuangah a hnen ih ummi a milai pawl le tuu le me pawl, caw le kalauk pawl cu bur hnih ah a ṭhen. Ziangah cutiin a ṭhen tile Esau in bur khat pawl a that khale a dang bur khat tal cu an luat na hman maw ti ih a ruah ruangah a si. Cutikah Jakob cu thla a cam ih, "Maw Pathian, ka pu Abraham le ka pa Isak ih Pathian, i ngai hram aw. Bawipa, nangmah in na khua le na sungkhat hnenah kir sal awla na hrangah na lamzin ka tluangter ding i ti. Kei na salpa hnen ih na thlentermi na zaangfahnak le rinsantlak na sinak hi a cotu si dingah malte hman ka tlak lo. Zianghman nei loin kianghrol pakhat lawng thawn Jordan tiva ka rak tan. Atu ahcun minung le ṭilva bur hnih thawn ka ra kir sal zo. Curuangah ka u Esau ih kut sung ihsin, maw Bawipa, i run hram aw. Ka u Esau a ra ding ih nunau le nauhak hman zuah loin in that thluh pang ding ti ka phang tuk a si. Na lamzin ka tluangter ding ih tesinfa tampi ka lo pe ding. Na tesinfa pawl cu tifinriat kap ih vun nel zat in an tam ding ih siar cawk lo an si ding, tiah thu i kammi kha vun mang sal hram aw," tiah a ti. Cutawk ih zan khat a riah hnuah a u Esau laksawng pe dingin a neihmi sung ihsin a tanglam pawl a hril. Mepi 200 le mecang 20, tuupi 200 le tuucang 20, hnawihsawrmi kalauk 30 le an faate ciar, cawpi 40 le cawcang 10, laakpi 20 le laakcang 10 tla an si. Ṭilva phun khat cu hnenum pakhat ciar a kilter ih an hnenah, "Ka hmaiah feh uhla bur khat le bur khat cu hlat aw nawn in feh uh," tiah a ti. Hmaisa bik ih a fehtu pa hnenah, "Ka u Esau in a lo tong ih na bawipa zo a si, khuiah na feh ding, na hmai ih ṭilva pawl neitu zo a si," ti ih a lo sut tikah, "Hi ṭilva pawl cu na siahhlawh Jakob ih ta an si ih a bawipa nangmah Esau hrangah laksawng a lo pekmi an si. Amah Jakob cu kan dungte ah a ra lai na rak ti pei," tiah a ti. A hmaisa bik pa hnen ih a ti bangtuk in pahnihnak, pathumnak le an zate hnen khalah bangrep in thu a pek. Esau nan ton tikah, "A si, na salpa Jakob cu kan dungte ah a ra lai," tiah nan rak ti pei, tiah a ti. Jakob cun, "Ka hmai ih ka fehtermi laksawng in a thinlung cu ka nemter deuh ding ih ka ton ngaingai tikah i ngaithiam thei men ding," tiah a ruat. A laksawng pawl hmaiah a fehter ih amah cu cuih zan cu a riahbuk ah a riak. Jakob le vancungmi an buan aw. A cuih zan zan khuathim ah Jakob cu a tho ih a nupi pahnih le a nusun pahnih le a faate 11 thawn Jabbok tiva an tan. A innsangmi pawl tiva ral ih a hruai thluh hnuah a neihmi dang hmuahhmuah khal tiva ral ah a hei ṭhawn thluh. Amah lawng a rung tang. Cuih zan ah mi pakhat in Jakob cu zing khuavang zik tiang a rung buan ciamco. Jakob a neh thei lo ti kha a buantu pa in a theih tikah Jakob ih khel kha a sawh in a sawh ih an buan awk rero lai ahcun Jakob ih khel hlikhlok a pelh. Cutikah mipa in, "I thlah aw, khua a van zik thlang hi," tiah a ti. Sikhalsehla Jakob cun, "I thlasuah lo ahcun ka lo thlah lo ding," tiah a ti. Cule mipa in, "Na hmin zoso a si?" tiah a sut ih Jakob in, "Jakob ka si," a ti. Cule mipa in, "Atu thok ihsin na hmin cu Jakob a si nawn lo pei, milai thawn siseh, Pathian thawn siseh nan tong aw ih na neh ruangah na hmin cu Israel ti a si pei," tiah a ti. Cutikah Jakob in, "Na hmin i sim hram aw," tiah a dil. Anih in, "Ziangah so ka hmin i suh?" tiah a ti ih cuih hnuah Jakob cu thluasuah a pek. Jakob cun, "Pathian cu hmaiton tein ka tong zo, asinain ka nung lai a si," tiah a ti ih a cuih hmun cu Peniel tiah hmin a sak. Peniel ihsin a pawh zawng ah ni a hung suak cerco. Jakob cu a ke a bai, ziangahtile a khelruh a pelh ruangah a si. Curuangah tuihsan tiangin Israel ih tesinfa pawl cun sakhel hlikhlok par ih satit ei loin an run ik ta, ziangahtile Jakob ih khel sawhpelhnak a rak ton ruangah a si. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah Bawipa in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.